Wel, mae'n darlleniad ni heddiw'n dod o Galatiaid, pennod 3, adnod 21 i 29. Galatiaid 3, 21 i 29. Felly ni'n parhau yn ein cyfres ni, a bydd y geiriau yma'n ar y sgrin i chi gael dilyn hefyd. Galatiaid 3, adnod 21. A yw'r gyfraith yntau yn groes i addewidion Duw? Nac ydyw, ddim o gwbl. Oherwydd pe bai cyfraith wedi ei rhoi a'r gallu ganddi i gyfrannu bywyd, yn wir fe fyddai cyfiawnder trwy gyfraith. Ond nid felly y mai. Yn ôl dyfarniad yr ysgrythur, y mae'r byd i gyd wedi ei gaethiwo gan bechod, mwyn peri mai trwy ffydd yn Iesu Grist, ac i'r rhai sy'n meddu'r ffydd honno, yr hoddid yr hyn a ddawyd. Cyn i'r ffydd hon ddod, yr oeddem dan warchodaeth gaeth cyfraith, yn disgwyl am y ffydd oedd i gael ei ddatguddio. Felly, bu'r gyfraith yn was i warchod trosom, hyd nes i Grist ddod, ac i ni gael ein cyfiawnhau trwy ffydd. Ond gan fod y ffydd hon bellach wedi dod, nid ydym mwyach dan warchodaeth gwas. Oblegid yr ydych bawb trwy ffydd yn blant Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd y mae pob un ohonoch sydd wedi ei fedyddio i Grist wedi gwisgo Crist amdano. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegiaid, rhwng caeth a rhydd, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych wi oll yng Nghrist Iesu. Ac os ydych yn eiddo Crist, yna had Abraham ydych, etifeddion yn ôl yr addewid. Amen. Wel, wythnos diwetha, os chi'n cofio, na i jyst rhoi recap bach sydyn i chi fel chi'n cael pan chi'n gwylio cyfres dyledu falle. Chi'n cael previously on Galatiaid, wrth edrych yn ôl wythnos diwetha te. A gan bod ni'n gallu bod yn bobl sydd yn anghofio, fe edrychon ni ar ddau beth, yr ysbryd a'r addewid, os chi'n cofio. Yn gyntaf, Paul yn ateb y cwestiwn yna o sut ydyn ni'n gwybod ein bod ni wedi derbyn yr ysbryd glân, neu wedi cael ein hachub, A'r ateb oedd oherwydd ein bod ni wedi derbyn yr ysbryd glân. Ac oedd e'n sôn am yr ysbryd fel sel ein iachawdwriaeth, neu ernes ein iachawdwriaeth. Yna, eithon ni nôl i'r Hen Testament. Mae Paul yn mynd yn ei nôl i'r Hen Testament ac at Abraham. A gofyn sut gafodd Abraham ei achub te? Nôl pryd hynny. Ai drwy cael ei ystyried yn gyfiawn trwy'r gyfraith o dde? A'r ateb oedd na, trwy gredu yn yw, trwy ffydd yn yw. Nid trwy ddilyn rhyw reolau penodol. A hefyd cofiwch, wythnos diwetha, os chi'n cofio nôl, un o'r pethau pwysicaf falle o ran yr heriau ar ein cyfer ni oedd yr her yna o wneud yr Efengyl yn glir i rhai sy'n byw o'n cwmpas ni. O'n i'n atgoffa ni fod pobl dal yn meddwl am Gristnogion fel pobl dda sy'n gwneud pethau da. A fod hynny'n broblem, oherwydd nid dyna'r Efengyl o gwbl. Ydyn ni eisiau byw bywyd o weithredoedd da. Ydyn ni eisiau bod yn wahanol. Ydyn ni eisiau dwy'n ffrwyth. Ond rhan hanfodol, essential o'n tystiolaeth ni fel Cristnogion yw beth oedd ar ddiwedd Galatiaid 2, rwyf wedi fy nghroesoelio gyda Crist, a Crist sy'n nawr yn byw yno fi. Nid fi sy'n byw, ond Crist sy'n byw yno fi. A bywyd fi yn ei fyw, fi'n ei fyw trwy ffydd yn yr arglwydd. Ac felly allai i ddim hawlio a derbyn y clod am y gwaith yna, mae'r arglwydd yn ei wneud yno fi.
Mae'r cwbl yn eiddo i Iesu Grist. Alla i ddim derbyn y mawl a'r clod am hynny. A felly ein jobs ni fel Cristnogion yw pwyntio at ras a gogoniant yr arglwydd Iesu a dweud fe sy'n fy ngwneud i y person ydw i. Os sy'n yn gweld bod rhywbeth yn wahanol amdano chi, gwrdd, maen nhw eisiau, mae angen hynny. Ond beth sy'n angen i ni wneud i dweud, ond nid fi sy'n derbyn y clod am hwn, a nid fi sy'n wedi gwneud hyn. Yr arglwydd sy'n wedi gwneud y cyfan yno fi, a fe sy'n nawr ar waith trwy fi. Os byddwch chi'n edrych ar Paul, chybod yr Cristion hyfryd yma ni'n darllen amdano yn y Testament Newydd, bydde fe'n neud yn reit glir yn eitha cloi yn ei weinidogaeth, fi'n siŵr wrth i chi ymwneud â fe, bod e'n ddim byd i wneud â fe. Ddim bod e'n fwy da clyfar, ond bod yr arglwydd wedi newid i galon e. A mae'n gallu edrych yn ôl a siarad am ei dystiolaeth mwyn profi hynny i bobl o'i gwmpas e. A dyle bod ni'n gallu gwneud yr un peth te. Bod ni'n pwyntio bobl yn ôl at pwy oedden ni gynt a pwy oedden ni nawr, a fod y cyfan yn eiddo i Iesu ac yn glod i'r arglwydd. Ac yn aml, falle ni ddim eisiau sôn am ein gwendidau ni ac am ein dibyniaeth ni ar Dduw hyd yn oed. Ni'n gallu bod yn falch hyd yn oed fel Cristnogion a meddwl, wel, allai'm sôn am y pethau yna, mae'n haws i fi adael i bobl feddwl bod fi yn berson da yn o fi fy hunan. Ond yn hytrach, i ni eisiau bod ni yn lleihau. Hynny yw bod golwg pobl ohono ni hyd yn oed yn lleihau mewn un ystyr. Bod nhw ddim yn meddwl bod ni'n dda, bod nhw'n gweld ni fel pechaduriaid anobeithiol heblaw am Iesu, ac dim ond oherwydd Iesu mae gobaith i ni. Felly dyna ble ni wedi cyrraedd. Paul yn esbonio y pethau mae gyd ac hefyd yn sôn ar y diwedd os chi'n cofio ein darn ni wrthnos diwetha, fod y gyfraith wedi dod ar ôl yr addewid i Abraham. A bod hynny felly ddim yn dirymu yr addewid yna gafodd Abraham. Oedd yr addewid oedd Duw wedi rhoi Abraham i fendithio fe, fendithio'r cenhedloedd i gyd trwy ei hadau yn sefyll am byth. A mae hynny'n bwysig iawn i ni gofio wrth i ni symud ymlaen bore yma te. Wel, bore yma mae dau beth i ni'n mynd i edrych arno yn benodol sy'n dod o'n ffydd ni. Ffydd sy'n rhyddhau, fel chi'n gweld, a ffydd sydd yn uno. Ffydd sy'n rhyddhau a ffydd sydd yn uno. Yn gyntaf te, ffydd sy'n rhyddhau. Edrychwch yn eich Beiblau ar adnodau 21 i 25. Mae Paul yn symud ymlaen i esbonio fod pwrpas y gyfraith yn wahanol iawn i bwrpas yr addewid o Feseia. Mae gyda nhw jobs gwahanol. Mae credu yn y Meseia yn arwain at fywyd. Ond yn adnod 21, mae'n dweud, dyw'r gyfraith ddim yn gallu cyfrannu bywyd. Dyw e ddim yn gallu rhoi bywyd. Dyw dilyn y gyfraith ddim yn gallu arwain at gael bywyd newydd. A wnaethon ni glywed rhywbeth tebyg wrthnos diwetha, os chi'n cofio, yn adnod 10 o benod 3. Edrychwch yn ôl ar adnod 10. Mae'r gyfraith yn ein melltithio ni. A mae Paul yn mynd mlaen i ddweud fan hyn fod pechod yn ein caethiwo ni. Dau job gwahanol. Mae'r gyfraith yn ein melltithio ni, a mae pechod yn ein caethiwo ni, yn ein rhoi ni mewn rhyw fath o garchar. Mewn geiriau eraill, mae'r Beibl a cyfraith Duw yn dyfarnu ein bod ni'n euog ger bron Duw. Ond ni'n euog yn barod. Mae'r gyfraith jyst yn rhyw fath o roi golau i ni ar hynny. Mae'n dangos i ni beth yw ein cyflwr pechadurus ni yn barod. Adnod 22, ond nid felly y mae, yn ôl dyfarniad yr ysgrythur, y mae'r byd i gyd wedi ei gaethiwo gan bechod. Mwyn peri mae trwy ffydd yn Iesu Grist, ac i'r rhai sy'n meddu'r ffydd honno, rhoddid yr hyn a ddawyd. A felly meddyliwch am y peth fel hyn. Pechod sydd yn ein caethiwo ni, ond y gyfraith sydd yn ein melltithio ni, yn dangos y pechod yna i ni. Yn rhoi gwybod i chi bod chi yn gaeth. Mae'n neud i fi feddwl am, chi wedi gweld The Truman Show? Oedd e'n ffilm enwog iawn, fi'n credu ar ddiwedd y 90au neu'r 2000s cynnar falle. A mae Jim Carrey yn actor ynddo fe,
mae'r rhaglen yn seiliedig ar y dyn yma sydd yn byw bywyd hapus iawn, ond mae e fel bod e jyst yn byw yr un bywyd yn yr un lle o fewn yr un bybl, a mae pob peth yn digwydd yr un peth bob dydd. Ac yn sydyn mae e'n cael sylweddoliad. Pam fod pethau'r un peth? A mae'n troi mas yn y diwedd fod y dyn yma wedi ei garcharu mewn set deledu mewn gwirionedd, a fod y byd yn gwylio bywyd y dyn yma. Bod e wedi cael ei garcharu. Chi gweld, oedd e mewn carchar, ond oedd e ddim yn gwybod bod e wedi cael ei gyfyngu a'i garcharu. Yn sydyn, mae rhywbeth yn digwydd iddo fe, mae'n sylweddoli i fod e mewn carchar. Wel, dyna beth mae'r gyfraith yn ei wneud i ni. Mae'n dangos i ni bod ni wedi ein carcharu, bod ni yn gaeth yn ein pechod ni, bod yna rhywbeth yn bod yno ni, ni'n stuck yn ein pechod ni. Ond wrth gwrs, mae hefyd felly yn ein pwyntio ni at un sydd yn gallu'n rhyddhau ni o'r carchar yna. Ac felly, mae un diwynydd yn rhoi e fel hyn, a mae'n defnyddio'r darlun o garchar. Mae hwn yn Saesneg, felly gallai ddweud hwn, felly bod Carwyn ddim yn gorfod cyfieithu fe. The bars of our sin are strong. We can't saw through them ourselves. There's no chance of jailbreak. Instead, an offer is made by the warden himself to simply open the door and walk out. But you have to acknowledge that you are confined, that you deserve to be in the cell, and ask him to free you. When the prosecutor accuses the warden of not being just, the warden simply points out that the freed prisoner's sentence was completely fulfilled by himself. A felly yn y cyd-destun yna, Iesu Grist yw y warden wrth gwrs. Iesu Grist yw yr un sydd yn cynnig agor drws y carchar a'n rhyddhau ni allan. Ond mae rhaid bod ni'n cydnabod bod ni yn y carchar yn y lle cyntaf. Tybed ydych chi wedi gwneud hynny? Tybed ydych chi wedi sylweddoli a gweld cyflwr eich calon chi? Ych chi'n bechaduried? I ni'n stuck yn ein pechod, a allwn ni ddim torri'r bariau yna ein hunain. Mae eisiau un, y warden, arno ni ddod ag agor y drws. A pan mae e'n agor y drws, mae e'n rhoi rhyddid i ni. Dyna'r ffydd sydd yn ein rhyddhau ni. Ond nid yn unig hynny, mae e hefyd yn ein newid ni'n llwyr. I ni ddim yr un bobl rhagor. Chi bod, pan mae carcharor yn cael ei ryddhau, mae un problem yn dos e, y criminal record. Mae'r criminal record yn aros. Mae yna gyfri o'i gamweddau ac o'i past offences, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg. Ond beth mae'r arglwydd yn ei wneud yw mae'n dileu y cyfan. Mae'n dileu y cyfan ac yn ein rhoi ni nid ar yr un safle ag oedden ni hyd yn oed, fel convict ysbrydol, newn ni alw fe. Nid hyd yn oed fel rhywun sydd just a dim byd i'w enw, ond fel rhai sydd yn blant iddo fe, fel rhai sydd yn gyfoethog, fel rhai sydd â statws yn perthyn iddyn nhw. Mae'n anhygoel. Mae'r trawsnewidiad mor extreme. I ni mynd o fod ar reit yn y gwaelod i fod reit ar y top. A mae hwn yn dod â ni at yr ail bwynt te, ffydd sydd yn uno. Chi'n gweld pan i ni'n dod wrth i ni ddod at yr arglwydd Iesu, wrth i ni dderbyn yr Efengyl, i ni nid yn unig yn cael ein rhyddhau o afel y gyfraith ac o bechod, i ni hefyd yn cael ein uno gyda Iesu Grist. Ond nid yn unig hynny. I ni hefyd yn cael ein uno at ein gilydd, mae Paul yn dweud wrth y Galatiaid fan hyn. Mae'n ein gosod ni ar yr un lefel, yn un bobl, yn un genedl, yn un deyrnas, yn un corff, yn un briodferch. Yn bobl newydd, yn bobl rhydd, yn bobl gobeithiol sydd wedi derbyn gobaith. Mae hwnna'n hollol wahanol i le oedden ni 2 funud yn ôl yn y carchar, nag yw e? A felly mae'r Efengyl yn rymus. Mae'r Efengyl
mor ymys bod e'n gallu cymryd rhywun oedd gynt yn elynion i Dduw, yn gyntaf, i fod yn blant i Dduw. Ond nid yn unig hynny, mae'n gallu cymryd rai oedd yn elynion i Dduw ac yn elynion i'w gilydd, a'i gwneud nhw'n frodyr a chwiorydd i'w gilydd. Yn bobl sydd yn caru gilydd. Yn bobl sydd nawr yn gallu gwneud daioni i'w gilydd. A felly, trwy adfer ein perthynas ni gyda fe, mae e hefyd yn adfer ein perthynas ni at ein gilydd, gyda'n gilydd. A mae hwnna'n wych, neu yw e? Mae fel bod e'n glanhau ei greadigaeth wrth iddo fe achub pobl. Yn dod â ni at ein gilydd, pobl sydd wedi ei gwahanu oherwydd ein pechod ni i fod yn un trwy Iesu Grist. A nhw'n i ddod nôl at hynny mewn eiliad. Ond cyn hynny, fi eisiau gofyn cwestiwn i chi. I chi rioed wedi bod mewn sefyllfa lle chi'n teimlo'n israddol i rywun arall, tybed? Lle chi'n teimlo'n israddol yn llai pwysig na rywun arall. Falle oherwydd pwy ydych chi. Falle oherwydd eich bod chi'n rhan o deulu penodol. Falle am eich bod chi'n siarad rhyw iaith benodol, neu'n rhan o ryw genedl benodol hyd yn oed. Fi'n cofio pan o'n i yn byw yn y gogledd, pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n byw mewn pentre enw Pen y Groes. Ac oedd e'n bentre eitha bach, a ryw 6-7 milltir i ffwrdd oedd tre fawr. Fi'n siŵr bod chi wedi clywed am y dre, Caernarfon. Chi'n gweld, oedd pobl Gaernarfon yn meddwl bod nhw'n well na pobl bach Pen y Groes. Ac o'ch chi'n cael rhyw elyniaethau, o'n nhw'n galw hynny yn cofi dre, cofis. Ond bydde pobl Pen y Groes ddim yn cofis dre. O na. Dyn nhw ddim yn heiddi'r statws yna. A mae'n ddiddorol nag yw e, oherwydd ein pechod ni, i ni'n hoffi yn naturiol, cael grym dros bobl eraill, codi'r hunan lan i fod yn uwch na bobl eraill, yn hoffi bod ni'n teimlo'n bwysig ac yn fwy special na bobl eraill. I ni eisiau grym dros bobl eraill, falle. I ni'n gweld hynny yn y byd, nag i ni. I ni'n gweld effaith pechod ar y byd yn y ffordd yna. A y reality yw felly bod ni'n mynd i deimlo'n israddol i bobl eraill, neu falle hyd yn oed bod ni'n gwneud i bobl eraill deimlo'n israddol i ni. Wel, yn Nydd Paul, mi oedd yr un broblem yn bodoli. Dim byd wedi newid, ond yr issue pryd hynny oedd yr Iddewon a'r Groegiaid. Yr Iddewon oedd y cofis dre, a'r Groegiaid oedd pobl Pen y Groes. Yr Iddewon oedd y rai oedd yn meddwl bod nhw'n rhywbeth special, yn bobl special Duw. Oedd y Groegiaid a'r cenhedloedd, pawb arall mewn gwirionedd, yn cael ei ystyried nid yn unig ddim cystal, ond yn frwnt, yn amhir. Ond yn cael ei galw'n gŵn i gymaru gyda rain, y bobl special sanctaidd yma oedd yn cadw bant o fwytarhau cigoedd ac yn y blaen a gwneud rhyw bethau arbennig, felly o'n nhw'n lan ac yn bir ac yn sanctaidd. Ond oedd y pawb arall, o'n nhw'n frwnt, o'n nhw'n second-rate citizens go iawn. Ond chi'n gweld, pan mae'r Efengyl yn dod mewn i'r sefyllfa, mae'n newid popeth. Mae'n newid y cyfan yn llwyr. A dyma beth mae adnod 26 ymlaen yn dweud wrthyn ni. Edrychwch ar yr testyn. Mae'n gweud bod yr Efengyl yn newid ein calonau ni a'n statws ni ger bron Duw, ond fod hynny hefyd yn newid ein statws ni gyda'n gilydd hefyd. Adnod 26 ymlaen, oherwydd yr ydych bawb trwy ffydd yn blant Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd mae pob un ohonoch sydd wedi ei fedyddio i Grist wedi gwisgo Crist amdano. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegiaid, rhwng caeth a rhydd, rhwng goryw a benyw, oherwydd un person ydych wi oll yng Nghrist Iesu. Ac os ydych yn eiddo Crist yn ahad Abraham ydych, etifeddion yn ôl yr addewid. A fi wrth y modd ar darlun yma. Mae'n fwy na darlun, mae'n reality. Mae'n wir amdano ni. Pan ych chi'n dod at Iesu Grist, mae'n eich gosod chi
mewn lle newydd, mae'n rhoi'r identity newydd i chi, hunaniaeth newydd i chi. Yn sydyn, i chi ddim yn gallu diffinio'ch hunan fel gelyn i un arall os ydyn nhw yng Nghrist Iesu. A dyma beth bydde ar eich pasbort ysbrydol chi, meddyliwch am y peth fel yna. 3 pheth yn benodol mae'n sôn am fan hyn. Rhif 1, plant Duw, plentyn Duw. Fy enw fi fydde Aaron ap Duw. A'ch enw chi fydde beth bynnag ap Duw. Yr un teulu, yr un statws. Yna yn ail wedi'n bedyddio i Grist. Yn un â Christ. Ni'n ddod at hynny mewn munud. Ac yn ola, wedi gwisgo Crist amdano ni. Wedi gwisgo Crist amdano ni. Ni'n mynd i edrych ydi bach ar y 3 pheth yna te. Plant Duw. Dychmygwch fod yn roegwr a clywed hyn. Os cofiwch, mae'n ysgrifennu at y Galatiaid, nid Iddewon oedden nhw. Dychmygwch glywed hyn. Clywed, oherwydd dy fod ti wedi dod i ffydd yn Iesu, mae wedi osod di yn yr un teulu ar Iddewon. Chi'r un peth. Chi nawr yn eiddo Iesu, yn blant i Iesu. Chi'n rhan o'r un teulu. Bydde hwnna wedi bod yn, na chi thrill, gwybod fod dim byd yn ei gwahanu nhw bellach. Lle cynt oedd na elyniaeth, oedd na israddu, dim byd o hwnna ragor. Ffrindiau, brodyr a chwiorydd yng Nghrist Iesu. Mae adnabod Iesu yn golygu bod ni'n dod yn rhan o deulu Duw. A felly yn dod yn blant i Dduw. A mae hynny ar ben ei hunan yn anhygoel, bod Duw yn edrych arno ni a mae'n ein trin ni yn blant iddo fe. Mae'n dangos gras a trigaredd i ni fel mae tad yn dangos gras a trigaredd tuag at ei blant. Mae hwnna'n anhygoel ar ben ei hunan. Ac yna, cam ymhellach, mae'n rhoi etifeddiaeth i ni. Mae tad yn rhoi yr hyn sy'n ganddo fe i'w blant, nag yw e. O beth mae'r arglwydd yn rhoi ni, wel bywyd tragwyddol. Neu etifeddu'r ddeiar, unwaith byddwn ni yn y nefoedd. Ond dyma'r pwynt mae Paul yn ei wneud fan hyn, rili, yw oherwydd ein bod ni'n blant i Dduw, i ni hefyd yn frodyr a chwiorydd i'n gilydd. Does na ddim gwahaniaeth. Dyw tad, yn enwedig tad perffaith, ddim yn ffafrio un plentyn dros y llall. Ddim yn rhoi statws i un dros y llall. Mae pob plentyn yn olwg tad cariadus yr un peth. A mae'n dweud hynny wrthyn ni, adnod 28. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegiaid, rhwng caeth a rhydd, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych chi oll yng Nghrist Iesu. Hynny yw, nid yn unig ydyn ni'n wedi cael ein uno o ran bod ni'n frodyr a chwiorydd, ond ni hefyd wedi dod yn un bobl, yn un corff, a ddawn ni at hynny mewn munud hefyd. Ond nag yw e'n hyfryd gwybod bod ni bellach ar yr un lefel, bod Duw yn ein trin i'r un peth gyda tegwch a gras a trigaredd. A mae Paul pan mae'n ysgrifennu at yr Efesiaid, fi wrth y modd â Efesiaid 1. Mae'n rhestru fel petai ein identity ni. A dyma beth sydd yn ein clymu ni at ein gilydd. Dyma'r pethau sydd yn ein gwneud ni yr un peth. Bendigedig fydde Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist, Efesiaid 1 adnod 3. Bendigedig fydde Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist, y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn seilio'r byd fe'n dewisiodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllus fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo hun trwy Iesu Grist, clod i'w ras gogoneddus, ei rad rodd i ni yn yr anwylid. Yn ddo ef yma i ni brynedigaeth drwy ei waed, sef maddeiant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael i ni ynghyd â phob doethineb a dirnadaeth. Mae hwnna'n wir am bob un ohono ni. Yn ddiwahan. Mae pob un ohono ni wedi derbyn hynny a wedi dod yn rhan o deulu Crist trwy waed Iesu Grist.
Dyna bellach pwy ydyn ni, pob un ohono ni. A fi eisiau'n annog ni te. Wrth i chi edrych o'ch cwmpas chi, yn enwedig gyda'n brodyr a chwiorydd yng Nghrist, beth ych chi'n ei weld ynddyn nhw? Beth ych chi'n edrych amdano ynddyn nhw? Ydych chi'n gallu gweld hyn ynddyn nhw? Ydych chi'n gallu gweld fod yr arglwydd wedi derbyn nhw, wedi cofleidio nhw, wedi maddau pechodau nhw, wedi mabwysiadu nhw, wedi rhoi lle wrth y bwrdd iddyn nhw fel petai, i gael bod yn rhan o'i deulu fe. Wrth edrych ar ein gilydd, dyna ddyle bod ni'n gallu gweld a llawenhau ynddo. Wrth edrych ar ein gilydd, ar ein eglwys ni fan hyn, Peniwel, bod ni'n gallu gweld beth mae'r arglwydd wedi wneud yno ni. A mae dyna sydd yn ein clymu ni at ein gilydd. Mor aml i ni'n edrych ar y pethau eraill, y pethau eilradd yna. Yn sefyllfa'r Groegiaid ar Iddewon, os ydyn nhw yng Nghrist, maen nhw'n gorfod rhoi hwnna heibio. Maen nhw'n gorfod anghofio am yr hen elyniaeth yna. Oherwydd mae Crist yn dod gyntaf. Mae Crist yn dod yn bopeth iddyn nhw. A mae reality newydd yn perthyn iddyn nhw nawr. Sdim modd i chi fod yn elynion i rywun sydd yn frawd ac yn chwaer i chi. Sdim modd i chi. A felly mae rhaid i'r Efengyl gael ei le yn ein calonnau ni, a'n trawsnewid ni. Fi di rhannu'r stori yma blaen, ond fi'n cofio darllen hanes Cori Ten Boom, oedd wedi cael ei wynebu gyda'r dyn oedd wedi lladd ei chwaer hi adeg yr Holocaust. A hi'n cael ei wynebu gyda'r dyn yma. Ac yn mynd trwy'r broses o sylweddoli fod angen iddi hi ysgwyd llaw y dyn yma. A maddau'r dyn yma. Oedd hi ddim yn gwybod lle oedd e'n sefyll ar y pryd. Ond dath y dyn yna'n Gristion trwy ei thystiolaeth hi o faddau i'w gelyn hi. A trwy hynny, dath ei gelyn hi yn frawd iddi hi. A chi beth anhygoel? A chi beth mae Duw yn gallu wneud? Ydyn ni'n credu hynny? Os gelynion yn eich bywydau chi, pobl sydd yn eich cysau chi, yn eich erbyn chi, chi'n credu bod yr arglwydd yn gallu hachub nhw? Yn gallu gwneud nhw'n frawd neu'n chwaer i chi? Credwch, gweddiwch, disgwyliwch. Mae'r arglwydd yn dduw mawr. Mae'n gallu gwneud y peth yma. Mae wedi wneud yn y gorffennol, mae'n mynd i wneud eto. Gallwn ni restru hanesion i chi o bobl sydd wedi mynd i wledydd pell a cael eu lladd oherwydd eu tystiolaeth nhw. Ond bod Duw wedi defnyddio hwnna rywsut i ffyrdd anhygoel i ddod â'r bobl yna at Iesu Grist ac i ddod yn frodyr a chwiorydd. Mae Duw yn anhygoel. Peidiwch â colli golwg ar rym yr arglwydd, beth mae e'n gallu gwneud. Felly dyna'r peth cyntaf, ni'n blant Duw. Yn ail, fi'n mynd i neidio i'r pwynt ola. I ni wedi gwisgo Crist amdano ni. Mae pob un sydd wedi dod i ffydd yn Iesu wedi gwisgo Crist amdano nhw. Mae'n atgoffa fi o pan chi'n mynd i'r ysgol, mae yna wisg ysgol, yn oes uniform ysgol. Chi'n edrych yr un peth. Chi wedi gwisgo amdano chi rhywbeth nawr sydd yn rhan o pwy ydych chi. Chi ddim jyst yn cynrychioli eich hunan rhagor, chi'n cynrychioli yr ysgol. Pan mae pobl yn eich gweld chi, dyn nhw ddim jyst yn eich gweld chi, maen nhw'n gweld yr ysgol chi'n rhan ohoni. Mae rhywbeth tebyg ond lot mwy grymus pan mae pobl yn eich gweld chi fel Cristnogion. A pwy ydych chi fel Cristnogion os chi wedi gwisgo Crist amdano chi? Ich chi nawr yn fwy na chi'ch hunan? Ich chi'n perthyn, ich chi'n un â Christ. Mae Crist a chi'n un. A felly nid yn unig ich chi'n cynrychioli Crist, ond does dim Crist i gael hebddo chi. A mae hwnna'n dod yn ei mlaen at yr ail pwynt, y trydydd pwynt, bod ni wedi'n bedyddio Iesu Grist. Chi'n gwybod y darlun yna o fedydd mynd lawr a marw i'r hen ffordd o fyw, i marw i'r cnawd a cael ein cyfodi i fywyd newydd. Wel, yr un darlun yw bod ni'n marw i'r hen berson a bod ni nawr wedi cael ein codi i fywyd newydd yng Nghrist Iesu, ein bod ni wedi'n bedyddio i Iesu Grist. Yn bod ni wedi cael ein uno Iesu wrth farw i'r hunan. A mae'r Beibl yn galw Iesu'n flaenffrwyth, un sydd yn dod ar y term greiddiol ar ddechrau'r cynheuaf,
yr casgliad cyntaf yna o ffrwyth y cynheuaf. Pan nath Iesu fyw bywyd perffaith, marw ar y groes ac atgyfodi, nath e agor y drws i ni gael marw i'r hunan, cael ein atgyfodi i fywyd newydd yn Iesu Grist. Hefyd. A fel mae gŵr a gwraig yn dod yn un cnawd, mae'n dweud yn adnod 28 tein bod ni, Crist a'i eglwys, ni pobl Crist, wedi dod yn un, oherwydd un person ydych wi oll yng Nghrist Iesu. Chi bod ni'n neud yn fach o hynny, fi'n credu, ni'n anghofio hynny. I ni'n anghofio ein bod ni nawr o flaen yr arglwydd yn briodferch Crist ac yn gorff Crist, yn un gyda'n gilydd. O'n i'n gwylio fideo, oedd rhywun wedi gyrru fi diwrnod o blaen, oedd e'n hanes eitha trist, ond sôn am hanes Cristion oedd wedi mynd trwy brofiad anodd oedd e, ond rhywbeth oedd wedi taro fi o hynny, oedd hi wedi cael damwain ar gefn ceffyl a wedi torri ei throed yn y fath ffordd ar ôl blynyddoedd o geisio cael reconstruction, nath nhw benderfynu bod angen torri'r goes droed i ffwrdd a tynnu'r cyfan i ffwrdd. A chi'n gwybod, oedd hi dal yn gallu teimlo ei throed hi ar ôl tynnu'r droed i ffwrdd, oedd hi'n dweud. Mae yna ryw enw iddo fe, ryw fath o phantom sensations maen nhw'n cael ei alw. Dychmygwch, heb bod y droed yna, oedd hi dal yn teimlo rhywbeth o sensation y droed. Y fath gysylltiad oedd gyda hi wrth gwrs i ran o'r corff. O dychmygwch os bydde gyda ni y fath gysylltiad gyda'n gilydd, fel eglwys, fel bod ni'n teimlo bod rhywbeth mor argoll os nag nhw yna. Na beth yn eisiau. Na beth bod ni'n gweddio amdano. Bod ni fel eglwys, pan dyw rhywun ddim yma, yn teimlo fel bod ni'n braich ni ar goll, neu'n troed ni ar goll. A mynd bod ni'n caru'n gilydd gymaint. Wel, gweddiwch y bydd yr arglwydd yn meithrin y fath gariad rhyngo ni fel ei blant, fel ei bobl, fel un yng Nghrist. Felly, i grynhoi, i fynd nôl i'r dechrau, mae ffydd yn Iesu yn ein rhyddhau ni o garchar ein pechod ni. Mae Paul yn annog y Galatiaid, wel, peidiwch â dilyn esiampl unrhyw un sy'n dilyn y gyfraith. Maen nhw'n dal yn gaeth. Mae ffydd yng Nghrist wedi'ch rhyddhau chi. A mae'r un anogaeth i ni wrth gwrs, i beidio roi yn hyn o dan unrhyw gyfraith, ond i fyw fel rhai sydd yn rhydd yng Nghrist. Yn ail, mae ffydd yn Iesu yn ein uno ni. I Grist yn gyntaf, ond hefyd i'w eglwys. I ni'n un â Christ a un â'i eglwys. Mae hynny'n golygu mae dyna yw ein identity ni nawr. Pobol Iesu Grist. Mae Paul yn Galatiaid, fi'n hoffi fe, yn galw y bobl yn bobl ffydd. Unrhyw un sydd â ffydd yn Iesu, maen nhw'n bobl ffydd. Dyna yw ein hunaniaeth ni bellach. Tybed beth yw dy hunaniaeth di? Wyt ti'n rhan o eglwys Iesu? Wyt ti'n eiddo i Iesu Grist? A tybed sut mae hynny'n effeithio ar eich perthynas chi gyda, yn enwedig yr eglwys? Chi'n caru'r eglwys fel chi'n caru'ch coes chi a'ch breichu chi a'ch dwylo chi. Yn achos yr Iddewon o rai bod nhw'n stopo'r busnes yma feddwl bod nhw'n well na'r Groeged. A os yw hynny'n wir amdano ni, bod ni'n meddwl bod ni'n well na rhywun arall, mae eisiau hwnna stopo. Ond yn fwy na hynny, mae eisiau bod ni'n gweld bod yr arglwydd wedi'n uno ni. Wedi cael gwared, mae dyna mae'r Efengyl yn neud, yn torri lawr y muriau yma sydd rhwng bobl yn ein cymdeithas ni, ac yn ein uno ni yn yr Efengyl. Mae'n brydferth, mae'n hyfryd, a mae'n dangos grym yr arglwydd. Ac yn ola, clodforwch yr arglwydd am ei fod ei wedi ei newid ni. Chi'n sylwi beth sy'n gwneud y pethau yma? Ffydd. Ffydd sydd yn rhyddhau, ffydd sydd yn uno. Ond rhodd yw ffydd. Yr arglwydd sydd wedi rhoi ffydd i ni. Y gallu i ni gredu yn y lle cyntaf. A felly, clodforwch yr arglwydd. Fe sydd wedi'n gosod ni yn frodyr ac yn chwiorydd, ac yn briodferch Iesu Grist. Clod iddo fe, diolchwch iddo fe, er gogoniant i'w enw. Amen.